Bisuak den takulai-kulai dek karano cinto. Malah. Wah. Baju merah malah. Dua-dua duo urang tu, Niang. Baju putiah, baju merah tu, tu, tu apak an, apak ni nyo bagak-bagak setiap. Nyo main ladiang kan. Tu kok den minta tolong den ka, bisa tolong den. Baju putiah tu. Wah, padih ado. Ha, padih. Itu cuai bana yang nah. Baju putiah kan samo yang nah. Ah, itu. Jadi, dia ndak barani mandaki, dia ndak pandai caro ngecek, dia bahaso ngecek, ndak pandai den dia. Jadi, dia minta tolong. Ah, lah kenal nyo tu. Dia lah tahu nyo nah. Tu. Tak, minta tolong lah. Minta tolong ngecek. Kecek lah. Tak tahu dia. Ah, kecek. Kecek nah, den suko nyo. Oh, menembak dah. Iya. Itulah, alah nak 4 bulan dia ndak bisa lalok dek miki nyo sana. Pak lah kandi mato dia nah. Ha. Yo, mah. Oh. Duh, kok. Tapi wak bakawan. Lah sapa tidua, sapa aia, wak. Lah sapa makan, sapa piriang, sapa biduan, wak. Yo tu den. Iko eh, pamintak ka den lai. Yo tu den ngecek tu kariang, kuang tu den bali minum den. Ku ja den bayia ko. Kalai kopi. Ente 2000 wak eh. Barang lah. Wak apo? Lah, cen cak ah. Dia ndak bisa hidup tanpa dia. Tak bisa hidup den tanpa dia deh. Lah, cengkeh sen kini lah paik raso. Patang ko pi padeh. Dek saking suko ka inyo tu. Tolong, cek. Deh, ang nunggu siko. Deh. Tawak pai duo. Rancak. Surang lah, nak. Tapi den ndak tahu deh. Apak pamareh. Den lah pernah syarak apak, eh. Apak ndak setuju den deh. Deh, tenang, tenang. Deh. Kok iko sabanta bisa den molah. Jadi ang suko ka inyo kecek tu? Iyo. Tu alai. Den suko icen tu. Ndak jak nikah kali ndak? Ah, itu. Urang tu manga. Kalau ka balanjo. Enti. Ha. Lah sudah cik bawang deh. Alah. Duduak sabanta lah. Ka pasa malam sajo ko yo, buliah bahan. Siang ko ndak ado urang pasa doh. Langang. Ndak malam ndak ado urang. Malam ko rami lah. Jam 2, jam 3. Ko isi sorang jo urang lo pai. Nah, rami-rami lo pai. Kini babayo kini lah. Lobak, bawang, timun bali ko mah. Pasa malam ni beko urang mengkim ado sinan tu, nak ado urang ngaleh bawang tomat sinan tu. Mungkin tu baralek, beko tangkok lo besi. Kok dipalakian se lah, bah? Enti. Kau lah tamat sekolah tu, mah. Ijazah bisuak pagi dijapuk, sok. Yo lah nak ka 30 lo umua lah. Itu ko jan acok tingga sekolah. SD se enam kali, SMP tujuah kali. Ha, SMA se lah 18 kali tingga tu nah. Balaki se lah yo. Lah, balakinyo. Pi di Bang Godok. Bang Godok ma? Inyo no. Lai urang ah, lai bakarajo. Lah itu urang tu nah. Pak. Ha. Lanjo, Pak. Lah tutuik galeh tak ado tu. Ha? Kuah, kalangang kuah. Ma, kuah. Kopi tak ado, Pak? Kopi ah, ndak ado kopi. Kami ko pai ka pasa malam ko lua. Aia putiah lah, Pak. Ha, sok, sok, panjek tu lah. Ha? Kunci tak ado lah. Panjek tu lah masuk. Buka lah, Pak, ah. Masuk tu lah. Apak sakik atok lewat tadi. Ado kopi, Pak? Ndak ado kopi lah, Pak. Kami ko nak ngalih ka pasa malam ko lah. Siang ari malam, siang ari. Patang rami ni urang lanjo tang. Urang sakali saji urang jo mai. Atau ilang lo. Aia putiah lah, Pak, aia putiah, Pak. Putiah doh, ndak? Galeh kumuah sado. Ah, galeh kumuah sado. Ndak ado, Ustaz, lah, agak sadikit. Ndak ado. Ko nak balaki-balaki juo, baa caro ni cak bana? Nak balaki? Iko, Pak. Iyo, sekolah acok tingga. Pas bana, Pak. Pas bana. Kebetulan itu bana, Pak. Tujuan nak kamari iko sabananyo iko, Pak. Kebetulan Apak lai mamanciang, Pak, eh. Jadi, sia namo anak, Pak? Ranti. Ranti. Awak kan ado kawan, Pak. Iyo, iyo. Kawan awak. Sia namo? Godok namo. Godok. Iyo, itu ni baco-baco. Ranti kenal? Lain. Godok, Godok. Iyo, itu ni baco-baco je tu sabanta. Awak lah paniang jadi deh. Baa lah caro nak. Ha, itu cubo kan, Pak. Jadi, Godok ko kan anak buah awak, Pak. Iya. Anak buah awak. Oh. Cubo karajo? Nyo anak buah awak, Pak. Oh, anak buah. Perusahaan apo? Bakarajo bagian apo? Karajo proyek nyo bagian apo, Pak? Pokoknyo, asa karajo, Pak. Nyo tatek jadi anak buah. Iko yang si Rio kapalo batu bara? Ha. Tu, Pak. Ha, jadi Godok ko, Pak. Iya. Godok ko nyo kan apo? Anu mo ko? Dulu kan ndak ado karajo. Iya, iya, iya. Ha, jadi ngecek ka awak kan, mintak carian karajo ka awak. Iya. Awalnyo ndak namuah doh, Pak. Iya, iya. Dek maleh karajo, eh. Ha, wak paso-paso jo akhia, ha. Jadi anak buah awak kini. Nyo sia sabananyo Godok? Tapi kalau parangainyo, Pak, sifatnyo apo? Eh, parangainyo, Pak, weh, dulu jan kecek, Pak. Bajudi, bampok, itu se karajo. Manggadai tanah, manggadai sawah, itu se karajo. Maabih-maabih urang gaek, Pak. Ndak bisa diarok ciek alah tu, Pak. Binalu kacang miang. Binalu, binalu kacang miang. Nah, itu ah. Jadi, kalau manuruik awak, Pak, kalau Pak agiah anak Apak ka situ, Pak, itu sio-sio karajo Apak. Nah, Yanti, nah, dia terang tu. Itu kan nang ota, nah, bialah nyo ampok-ampok stek, pitih capek tibo. Indak, Pak, coba. Kari jo ati tu. Indak, nyo kalau bampok, kalau acok manang, ndak apa, Pak, nyo acok kalah, Pak, itu masalah. Acok nyo kalah daripado manang. Nah, itu masalahnyo, Pak. Iko ka dipakai salamo iduik nanti. Iyo. Nah. Baik ka urang pampok tu, urang montok itu tu, parampok, panjambrek lah kayaknyo, Pak. Iyo, sado dinyo, Pak. Sado dinyo. Iyo. Kan mantan apo, Pak? Mantan api dulu, Pak. Nah, berarti kalau bantuak iko caronyo nanti, Apak ndak sudi. Nah, Apak ndak ka mandek magiah doa restu. Nah, jadi solusinyo lai, ya. Ah, kalau cek awak, ko galeh Apak ndak ado lai, ko. Ndak ado nan ka Apak awai lai. Iyo lah, nampak tu aku, ko prihatin lah sabananyo, Pak, tu galeh Apak. Oh, boleh iko lah, Pak. Kalau jo awak se, Pak. Eh, ndak doh. Hah? Itu Bang Godok. Kalau awak, Pak, ado oto, Pak. Ado oto acek ko. Walaupun oto bos awak, tapi beko, Pak, nagih awak beko lai. Kalau lah merit. Nah, berarti. Eh, jan. Iko keputusan di Apak, iko. Iyo. Kalau si Godok, Apak lah mandanga carito den. Iyo. Pampok. Itulah. Bisuak pagi, wak tantuan hari nikah sakali. Bukan capek bana. Dia lebih cepat, lebih baik. Indak jo Bang Godok, nak jo bos perusahaan, bos batu baro, pitih banyak, baoto. Hah. Iyo, batua itulah. Bisuak ditantuan hari sakali, bilo baralek, bilo nikah. Ah, deh. Masalah pelaminan jo orgen bia Apak tu. Eh, bialah awak, Pak. Hah? Sagan awak, Pak. Nah, mungkin awak bia. Pokoknyo biaya sado, Pak, baralek, nikah, sagalo macam. Kalau karek duo, Pak. Tapi lai banyak iko, baru perusahaan oto sagalo macam. Apak ko, kadai Apak ni tak barisi doh, Pak. Alek nan ka Apak pikia. Ndak, eh, mah tahu kok lai namo Apak kan bisa. Tapi kok ndak, bialah, Pak. Lah, ya, pokok awak maurus-urus iko, biar awak. Eh, janji, eh, jing dulu lai. Ah, bulan madu awak ka Bali, Cuk. Hah? Ka Bali. Lai naik pesawat tak, Bang? Pasti naik pesawat tak, Pak? Iya. Pasti naik pesawat. Apak bialah ndak dibawa ndak, Pak. Nah. Adeh, nak bawa dah. Nah, lah, tantulah sakali aponyo. Ah, kalau ka jaleh dah, Pak. Nah. Dipacapek sana, Pak. Dipacapek sana. Besok pagi nonton hari sakali. Nah. Ah, jadi, Pak. Tu, jangan banyak kecek, jangan banyak tingkah. Nah. Tu baru jodoh nan elok tu. Lah, Dok. Hah? Rasai nah. Iko? Itu je. Iko lah. Itu. Geleng. Murah, murah rasai ni tu. Indak jadi. Siapa bagak? Hah? Siapa bagak? Patang pi yo sempat dah baserak inyo nah. Siapa itu? Iyo. Eh, hei, nak duduk bagak eh. Yo. Duduk. Rasai dia. Tu ba, kie, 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 tu ba, kie. Kan lah salasai. Lai tarimo den. Lai satuju apak ai den. Lai. Lai. Lai satuju. Alhamdulillah. Ti tu ba caro lai. Ba caro ba, kurang salah. Den lai. Tapi dah sudah, dah sudah ambil itu yang sudah tadi. Ikan lai suko den. Lai. Yang santi tu lai suko kan. Lai suko den. Siap, siap den turut pak siap kah. Tu lah kuek den lah. Lah ado jalan den tiok manuju ka apak den lah. Iyo ranti turut, mangapa ang turut? Yang ajo ranti. Iyo, kecek ka apak, mintak restu ka apak. Oh, itu. Iyo. Tapi kalau nyo restu den apak, eh. Pertamonyo indak lah. Cuman setelah den ulah-ulah mah. Iyo. Den keluar lah jurus den, eh. Iyo. Bapo lai? Pulang lai. Hah? Pulang lah. Pulang lai. Yo. Di siko den duduak siak. Yo. Banyak lah persiapan ni. Lah, tarimo kasih. Yo, lah, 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 lah. Mintuo. Ha? Mintuo. Pai lai Pak restui den jo anak Pak. Den baok bungo untuak si Ranti pujaan atiku. Si Ranti tu lah ambo jodohan. Nah. Hah? Jo sia? Si Rio. Rio? Nikah hari Rabu, baralek hari Kamis malam bisuak. Tu ajo lai. Mintuo-mintuo ajo lai. Mintuo-mintuo lai. Tapi lai satuju apak jo den. Tu jua lo. Sakali Rio, tatap Rio. Nah. Pai lai. Nah, nah, Pak ka pai mauruih surek-surek lai. Nah. Kampok ka jadi minantu Pak tu. Eh, kawan setan. Mah. Cewek ah. Yang lah mambuek den takulai-kulai dek karano cinto. Marah. Baju merah dah? Iyo. Hah? Iyo. Laki-laki tu mah. Baju merah tu Mak Ipin lah. Dia bingung. Oh, iyo eh. Den banyak nanti juga. Iyo eh. Tak ada Mak Ipin tu. Woi, inyo lah, aduh. Inyo mau munggong sama. Tu ko jan acok tingga sekolah. Tingga sa enam kali. SD anam kali tingga, SMP tujuah kali. Tahu anak lagi tu. Banyak tingga. Barabok lah anak niun. Masalah pelaminan jo orgen bia apak tu. Eh, bialah awak, Pak. Hah? Sagan awak, Pak. Ndak mungkin awak bia. Pokok biaya sado, Pak, baralek, nikah, sagalo macam. Kalau karek duo, Pak. Itu nampak tu. Tak lah, malam. Malam, malam bayar sado. Kalau karek duo lah nanti. Itu. Tak, mah tahu kok lah namo apak kan. Bisa. Tapi kalau ndak, bialah awak, Pak. Lah, biar pokok awak mau urus-urus iko, biar awak. Eh, janji. Eh, jing lai. Ndak, baa beko, ka Bali awak, beko. Lamo kah bulan madu? Lamak lah pasu. Ndak, baa ka Bali awak bulan madu.